ndai sumra, nawku nta ginra ndai kaw e nga nga ai ramma kaji kaba yawng hpe e, hkum lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai hku e. Hpa majaw nga jang e, maigan mung e nga ai ngu gaw, anhte Wunpawng sha ni ya dai ni na ten hta, maigan mung hte pru hkawm nna, grau kaja ai lachyum ningnan hpe mungkan de pru sa nna tam ai ten re. Better living ngu hta, better meaning ndai hpe tam nna pru sa ai ten re. Anhte Wunpawng sha ni maigan mung de pru sa ai, tinang a amyu matu hpa baw ningnan ningnan mu la ai, tinang a amyu hpe pawn hpa na matu, lai ningnan, asak hkrung ai lam ningnan, lachyum ningnan hte gaw kap wa ra ai majaw, dai ni law law maigan de pru hkawm wa ra ai ten re. Dai hpe anhte dum ra ai. Gara de du mat wa ai mi rai rai, grau kaja ai, grau madang tsaw ai asak hkrung lam ngu ai hta, grau lachyum sung ai asak hkrung lam ngu ai de sa ra. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw Petru hpe dai grau sung ai de na sumgawn hpe jahkrat u, hka sung ai de ngu na tsun ai wa dai rai nga ai. Hka tang ai kaw sha anhte gaw n jin sai. Grau sung ai lachyum de anhte gaw rawt mat wa ra ai aten re ai. Grau sung ai lachyum ngu hpe yu ai shaloi, anhte a labau ni hpe yu ra. Anhte labau ni hpe yu ai shaloi, hpa baw re ai? Lai wa sai ahkying ten e anhte asak hkrung ai labau hpe yu shaloi, manang mi kaw shamyet ai amyu tai lai wa sai. Masha ni a mung masa, masha ni a hpyen masa kaw lai wa sai ten e anhte shamyet ai amyu tai lai wa sai. Manang ni mung masa, manang ni sharin ai hpaji masa kaw shamyet na nga lai wa sai. Tinang a amyu aga hpe madung shatai nna, hpaji jawng n hpaw lu ai amyu daram kaya kahpang re ai lam ngu gaw, n nga sai. Dai ni, tinang a ga, tinang a myit jasan htung lai hte grau bung pre na dai hpe, dai kaw nna hpaji sharin la ai amyu ngu ai ndai hpe, anhte gaw sa wa ra. Mungkan e law law dai hku na shanhte mungkan masha ni sharin la ai. Lai wa sai ten e ngai New Zealand sa ai, ndai Malaysia kaw nna htawt wa ai ni hkrai re, ngai wa kaw kalang bai hkrum ai. Shanhte lachyum ningnan mu sai, sara. Ndai kaw moi New Zealand ga moi nga ai Maori ngu ai amyu ni a lam hpe hkap tsun dan ai. Shanhte a hpaji hpe gara hku shakut ai, kaning re ai, shanhte a gawng kya ai lam, hpa re ai lam mahkra hpe tsun dan ai. Dai gaw, sinna masha ni shanhte hpe dip ka-up mat wa na ya, shanhte lamu ga n lu mat wa lam ni tsun dan ai. Machyum ningnan shanhte mu wa sai. Oh, dai hku re. Ya nanhte mu wa na re. America ga Red Indian ni, tinang a lamu ga mahkra shamat kau sai. Dai ni shanhte hpe American asuya kaji kajaw re lamu ga masat da ya, manang wa ladi hte nsa sa u, amyu htum ai. Shanhte a gaiwang kachyi mi masat da ya, dai hte ngai jawng hpaw ya ai, gumhpraw n lu ai, gumhpraw American asuya kaw hkoi shap ai, hkoi shap jang, jai lang nna rit kawk tara ni bai law wa ai, tinang amyu galu kaba na lam n nga. Manang wa ladi hte nsa sa htum mat wa ai, mat mat wa. Tinang a amyu ni mung kaga amyu tai mat wa, tinang a aga laika hte sawn hpan ai lam hte anhte gaw n mai galu kaba ai hku re. Dai hpe dai ni mu tam wa. Mungkan e shinggyim ahkang aya gaw, nambat langai, Australia gaw nga ai, mi na nga ai masha ni a lam hpe study galaw gaw, anhte zawn re amyu kaji ni a lawt lam ni hpe ya she tsun hpang wa. New Zealand kaw nga ai Maori ni a lam, America hkan nga ai Red Indian ni, Eskimo ni a lam hpe sagawn wa ai kaw na, amyu kaji ni a lawt lu lam hpe myit hpang wa ai, mung masa political science theory ni ya she, anhte matu lam hpaw ai. Tinang a lamu ga ganlut kau ai. Ya, political science a hpa baw sharin wa, English hpe hkap gasat ai sakse mu ai rai yang, dai lamu ga, anhte tinang a hkap, ninghkap gasat ai ni a lamu ga re ngu ai, ya rawng wa sai. Dai ning kaw na she rawng hpang wa. Masha wa la sai gaw, na anhte gaw, tinang a nga ai lamu ga le nga nga ai galoi mung, manang wa roi rip ai amyu myu, lamu ga zing la ya ai, kaning n chye di ai, yen ra ai. Jinghpaw mung de lamu ga law law tat kau sai, Lahta Sam mung de lamu ga law law tat kau sai, lu su ai ni hpe dut jaw kau, anhte ni dai hku rai wa jang, anhte sung sung myit yu ra wa sai, anhte nga ai lam, myit ai lam, n hkum tsup nga ai, ngu hpe dai ni dum wa ai. Anhte mi nan rai manang wa a npu kaw taw nna, shamyet shanat ai amyu myit sha naw arawng nga dingsa, galoi lawt lu ai lam n nga. Dai hpe anhte dum ra ai, dai ni gaw. English lung wa loi, 1885 ning hta, Tibaw hkawhkam wa hkrat sum mat sai. Shi hpe htawng, Gala mung Yadana Giri mung de woi wa ma, woi mat wa. Gala mung na hkawhkam kaji kajaw ni hpe Yangon mare de woi wa. Mungdan hkawt kau ya. A pyaw, hkawhkam hpe hkra ya ngang dai kaw na ni bai rawt malan wa na hkrit ai, English galaw kau. Gala mung na mungdan kaji kajaw, mingyin minda ni hpe le Yangon Kandawle de sa kau ai. Ndai Tibaw hkawhkam a aru arat ni mahkra hpe Gala mung Yadana Giri de sa kau, ngut sai. 1886 ning du ai hte rau English wa, Jinghpaw mung tingnam du lung wa, Lahta Sam mung zingnam du lung wa. Dai shaloi anhte hkap gasat ai. Lahta Sam mung de mung hkap gasat ai. Ya dai ni dai kachyum du. Kadai hkap gasat ai ngu ai sakse lu madi madun jang, ndai wa gaw tinang a lamu ga re ai ngu hpe mai masat ya wa. Moi shawng e nga ai ni nga le, Sam ni nga le, anhte shawng e nga le, nga taw nga sai le, Palawng ni nga le, Mon ni nga le, mare mying ni, shanhte mying ni hkrai re le, Mungyin, Mukawng, Hkupin, Namma, shanhte mying hkrai re le, shanhte mying re ngu na shanhte lamu ga re ngu n tsun lu, hpa majaw, gumshem mai maigan hpyen ni lung wa yang shanhte n hkap gasat ai. Hkap gasat ai wa gaw, tinang a lamu ga re ngu hpe chye ai. Myit machyi ai majaw, anhte du daw sai hkaw, hkrum nna hkap gasat ai. Ya India mung de Kuki hkang ni, English hpe hkap gasat ai, shanhte ningbaw wa sumla hpe shanhte shadun da. Ya shanhte UN kaw member lu wa sai. Shinggyim ahkang ya npu kaw, indigenous right ngu kaw, shanhte ahkang ya lu wa sai. Dai majaw, dai kaw shanhte shaning shagu zuphpawng wa lawm ai. Shanhte tang da ai hpe, gala asuya hte Myen asuya lapran e, UN kaw na shanhte tang da ai hpe, tsang hte tsang, tsang hte tsang ya survey shang sai. Dai hku re. Dai majaw anhte mung, dai zawn re de lahkam mat wa ra ai ten du mat wa sai. Dai ni, shawng nga ai, tinang a buga kaw shawng nga ai ni shanhte law ma ai, Myen Sam ni law ai. Mare mying ni mung, anhte mying ni nau n re, shanhte shawng nga na shanhte mying ni re. Rai timung, English shang wa yang mung shanhte n hkap gasat ai. Japan prat hta Japan ni shang wa jang mung n hkap gasat ai. Ndai lahkawng gaw shanhte mat sum mat ai. Anhte du daw sai hkaw na anhte ji wa ni, du baw sum nna sai hkaw sai. Dai ni lachyum nga wa. Lahta Sam mung e anhte nga wa mung dai hku re. Mawa ga kaw na Sam ni hte rau nga ai. Bumga sharaw mai nan nat dai kaw, mahkra anhte Wunpawng ni nga. Hkauna mai galaw ai pa de Sam ni nga. Sam ni zaw wa galaw ai. Shan nau ni zaw wa kashun hkrat na, shan nau ni shada gasat hkrat, kaning n chye di rai jang, hpunggi jawng e bidin sa yu. Hpunggi jawng nan ni hpa baw tsun ai, "Htaw, bum e nga ai n-gup hkyeng ai ni hpe saw u," ngu ai. N-gup hkyeng ai ni gaw anhte rai nga, malut maya ai. Malut maya. Anhte yu wa na majan gasat ai. Gasat. Rai na, zaw wa bai shadun. Ting ni zaw wa wa hpe maga tsap na, shi a hpyen ai ni hpe gasat kabai kau na le gaw, shi hpe zaw wa bai shadun da. Hkawng masum ya na jang, anhte bum e bai wa nga. Zaw wa wa shaga, nang bum de hpring mi langwai yu mi. Nanhte a matu majan gasat ya ai majaw, anhte masha marai gade si sai, marai 20 si sai, marai 20 na bunglat hka wa mu, dai hta re, gade law, Jinghpaw hta bunglat hka ngu yak htum ai re, shu mashi shu masha pyi wa n ma, baw gaw gade, baw gaw bau, wa gade du yang, gwi kawng gade, dai hku she rai wa sai gaw. Pu hkyi, pu kaw rawng ai hkyi, ja, ja hte shadawn na wa ra. Marai langai mi pyi shanhte n wa lu. Shaloi lamu ga daw jaw nna, nanhte ndai kaw nga mu. Anhte du baw de galai nna nga shara bai nga hkrat gaw. Hpang e shanhte kalang bai, shan nau ni shara bai, Nhtuk, dai gaw Mawa ga lu, Mawa ga Mangshi ndai maga de na Sam ni, hpang e le ya nga ai Sam mung de du mat wa sai. Shan nau ni hpe bai nhtuk sai. Dai, hkungga nga ai n-gup hkyeng ai ni hpe bai wa sawk, anhte bai sa, masha marai 70 ai dalam bai wa lu. Tingni zaw baw wa, Sinli zaw baw wa, Jinghpaw ni hpe jaw kau ai lamu ga ntsa ai, lam pyi n hkawm gwi ai, shi hpe kawn shalai ga, dai kaw na hka ma n lu ai. Lahta Sam mung e wunpawng ni nga ai majoi, majoi nga ai n re ai. Anhte du baw hte galai nna, shanhte hpe karum nna, shanhte anhte hpe nga shangun. Dai majaw anhte hpe nga, nga ai kaw, langai, ahkun hkan se n hta ai, Kachin ni hpe lahkawng hpyen la man lahkawng ai. Dai re. Dai majaw, gade npu n taw ai, zaw baw npu n taw ai, anhte a sai, anhte a du baw hte galai ai kaw nga ai. Dai majaw anhte gaw, hpe anhte ahkun hkan se n hta ai, hpyen ma n lahkawng ai. Dai hku na nga wa. Dai hpang, ya hpa majaw dai tsun ai. Ya anhte majan grau htat ai shara, Lahta Sam mung de re. Anhte myit rum ni, Sam, Palawng, Kokang, dai anhte myit rum ni hte re. N-gun ja wa. Ya, Fourth Brigade hpaw ai, dai gaw ya, brigade naw hpaw jat na, le, 9 dawng, 5 dawng du hkra rai ra, hpa majaw, dai kaw kani hkai nna, shadu nna Wunpawng sha ni hpang de, yawng kani hte anhte hpe shayaw nga ai majaw, dai maga de nga ai kani tsai mat ai shaloi she Wunpawng ni hkrung na, dai majaw anhte kani pat jasan ai hpe ja ja galaw ai. Ya kani dut sha ni sanat hpai na dut sha tsang re, gade daram amyu shamyit ai lai hte galaw nga ngu hpe, nanhte hpe dum shangun yu. Hpang e, Tingni zaw baw wa anhte Wunpawng ni karum da ai hte, shan shi ana lu na mung up bang wa ai gaw, anhte hpe nhpu n ru rai nna, hpyen ni lahkawn wa re hte rau Wunpawng ni kalang ta htim nna, Sinli hkaw ni wasa gala ga kau rai nna, katawng chyu katawng rai mat wa ai, English shang wa ai majaw, anhte hkring mat ai. Mi myu di du mat wa. Dai majaw English gaw, Tawngdan Deta Upade ngu ai, Kachin Hill Tract Regulation ngu ai hte, npu gaw Lahta Sam mung dam lada dik ai shara gaw, Kachin Hill Tract Regulation ngu ai, ading tawk English Governor wa up ai npu hku na, anhte Jinghpaw Wunpawng ni a bumga shara shagu hte dai hku na up ai. English n lung wa yang, anhte lawu ga du hkra gasat ye mat wa sa na hku re ai. Jinghpaw mung maga hku na yu wa mung lai Sagaing di lai mat wa ai. Mare ni de, dai de na Jinghpaw mare ni yawng myen tai mat ai hpang gaw, dai Shwebo Sagaing hkam na Jinghpaw htawng hkrai re ai. Myen n nga, Sam hte Palawng sha re. Dai ni majaw, wo, gala, hkawhkam kasha ni, wo, chyinghkyen nta kaw hkawhkam hking jahku nna, chyinghkyen nta kaw hkawhkam galaw rai nga ni, shanhte a laili laika hpe shagreng dat ai shaloi, shanhte a laili laika shagreng ai kaw, Sam Palawng ni yawng laili laika de hkan shaga nang ai kaw, myen law mat wa dai hte. Dai ni anhte Wunpawng ni, gade majan gasat ram ai nga timung, anhte hta laili laika hte htunghking ngu ai n lu shagreng jang, manang wa shagreng ai kaw hkan nang mat wa. Dai majaw dai ni gaw, kanu a nsen hte ngoi pru wa ai shingjat kaw na, aga nsen hte hpaji sharin ra, mother tongue education system ngu ndai hpe, dai ni anhte hkap la, dai hpe galaw. Anhte Wunpawng, anhte kashu kasha ni, htawm de Pali chyet nna, san poi awng ai kaw n nga sa na, Myen labau sharin nna, Aung San chyu chyet ai labau, hpa n re ai, Japan hpe anhte Wunpawng gasat shamyit nna, padang manau pyi gaw, gade lang manau ngut, dai hpang she Aung San wa Japan ni hprawng hkrat wa ai ni hpe, shingdu hku hkan gap, manang wa sanat ni n hpai sai ni hpe shingdu hku hpai ru ru bun rai na, tam galaw, anhte gaw padang manau pyi nau ngut sai. Dai hpe Japan gasat ya kadai, Aung San re, dai hku re, ngai mung dai hku hpye na awng wa, dan shi. Dai hku re. Myen wuthu, Myen ni a makam masham laika buk, buk nawng nawng chyet kau na ngai Myen laika hte awng wa, Myen laika mat 60 jan lu na awng wa, kanoi pyi bung htu lu. Shana tuk tuk chyet, shana tuk tuk hti, hpa akyu rawng ai. Dai hku rai. Akyu n rawng. U bung ya wuthu de buk bung mahkra lut lu ai. Chyum laika hpe chyet kau yang ni gaw lu. Dai ya, dai ni anhte Wunpawng ni, hpa baw shaga. Dai shanhte laika hkrai hkrai, ga hkrai hkrai. Taw nye jawng ma ni, Chyum jawng ma ni pyi shanhte shada shaga hkrat. Ning e, anhte hpawng wa, ndai hte e, Chyum jawng kaw wa hkrum ai wa, kaja wa Yezet hte rai nga ai. Gara kaw Jinghpaw Bawmwi kaw Yezet nga. Hkau ni e, n ra rung nan nga law, jawng dat wa sai law, anhte ni wa, sinpraw sinna, dingdung dingda, yawng hpa bra wa sa na re, myi prwi chyawm su wa, tsang ra ai, dan di ya, dabui kaw bai hkrum. Mahkra galaw ma ai, dai re. Mahkra galaw ma. Dai hku re. Dai majaw, anhte a aga laika ni gaw, angwi ngwi shingran katsi mat, shingran katsi mat. Manang wa laika ga ni law wa, grau shaga manu mat wa, shingran katsi mat wa. Tinang a ga n shaga jang, kaning re mung masa galaw na, kaning re majan masat na, hpa akyu rawng ai. Kaning re Wunpawng mungdan shanglawt rap daw hpa galaw na, manang wa ga hpe lang nga ga jang, hpa di sa na. Dai ni lauban galaw na matu, hpaga ga na matu, Myen wa, lemat ka ya grai loi. Anhte Wunpawng ni hpe mawdaw, mawdaw hpu dik ai mawdaw, sen hkying mun dan ai mawdaw lemat ka ya mayu, anhte n la. Kaga ni, Wawng Min wa ka ya mawdaw lemat permit la, dut sha, anhte n dut sha. Dai majaw anhte ga kang ai. Dai ni anhte hpe, moi anhte hpe galai sai. Lai wa sai ten e, nambat lahkawng mungkan majan ngut ai hte rau anhte gaw, Mountbatten wa a ahkang hte First Kachin hpe hpaw sai. Dai hpang, English wa wa mat ai majaw, anhte gaw matut nna, Bogyoke Aung San gaw, Jinghpaw hpyen dap ni hpe shi bai jum sai. Myen mung ting hkyang lawt lu ai hte rau, 48, 49, 50 hta gumlau rawt ai. Alan hpyu alan ni ngu ai gumnit rawt, hpung lahkawng rawt ai. Ye baw hpyu ye baw wa ngu ai lahkawng bai rawt ai. Myen hkrai pyi hpung mali gumlau rawt ai. Dai hpang hte Kayin bai rawt. Dai hpang de shawng 46 kaw na Mon ni rawt sai. Mon Yahkaing rawt, Mujahid rawt, Mawa Hpraw rawt. Myen mung gaw mahkra ayai mat sai. Yangon kaw hpaji mi dai myu daw hkan ma dai daram sha asuya nga sai. Dai Insein hku ai htan du sai, Kayin ni. Jinghpaw dap Second Kachin hpe kalang ta Ne Win wa, Duwa Lazum Tangji e, Sama Duwa hpe e, Kagwei Wunji jaw rai nna, Brigadier Lazum Tangji hpe Second Kachin hpaw ai, hpaw Myitkyina Njang Kawng kaw hpaw ai, rang rut la, Njang Kawng e rang rut la na hpaw ai. Dai rang rut la ngut ai hpang nbungli 11 hpe lahkawng lang htaw kahkrang ai, htaw gala jarit hku. Ndai hku rai jang, wa, Myen mung ntsa lam, Myen mung npu de yawng dabung rai mat sai, gam jahkrat kau na. Dai majaw, gala mung jut hku na, Yangon shang ai. Second Kachin hkye la, aking gasat ai. Bagu kaw na lui hkrat wa ai hka, Wetkaw Chawng ngu ai, Wetkaw Chawng ngu gaw gasat ai. Wetkaw Chawng tai poi ngu gaw mying kaba dik ai. Dai gaw, Du La Sang dai gaw hkrat mat wa ai, hka gaw yawng mat wa, dai ni du hkra mang mu ai. Dai Wetkaw Chawng tai poi gaw, Kutkai kaw na, Na Noi Zau Naw ngu ai dai hkyang e, BGF lu ai. Shi gap ai hte rau, du langai mi pya, pya rai hkrat ma, yawng hprawng mat ma. Ye baw hpyu, ye baw wa ni hte shawng gasat, shanhte Myen ni hte shawng gasat. Dai hpang, Mawlamyine zing sai, Mawlamyine hpe anhte bai shang gasat, Mudung zing sai, Tahtung zing sai, mahkra bai hkye, Tamain de bai wa ra sai, yawng hkye. Second Kachin, dai kaw na, AK1 ngu, A ngu ai Jinghpaw hku, emergency, aye baw, E hpe tsun ai, aye baw, emergency, dai hpe Jinghpaw ga hku, A nga rai nga. AK1, emergency Kachin, one, two, three, four. Kalang ta, sanat gap yu ni yawng hpe shaga sai. Namshan gap yu ni kalang hpe, kalang ta ta shaga sai. Kalang ta ta, maw, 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 maw. Training galoi n ra. Dai re. Moi majan, nambat lahkawng mungkan majan n du yang gaw, anhte training ni ra. Majaw, anhte hkam nau n kaja. Jan sat na nga jang, anhte kan bai machyi ai, bawlung pa kagat shangun ai, ka-ang hkup rai jang, n lu gat. English ni kan bai tsi tawn da ya, kan bai tsi ma lu, English gumhpraw lap mi ma jaw, English gumhpraw lap mi ra ai majaw, tsi sa lu ai. Mai na, mai mayu na n re ai. Wunpawng ngu, yaw ga tsit hkrai ai timung e, hpa tsi mung n kam tsi gaw Wunpawng lawm. Wunpawng hkrit ai gaw met hkalawng sha re ai. Ga hpa n hkrit ai. Dai, kani hpe sut di law jang mai ai wa. Moi kan mase, kan masoi ai hte ten e, ngai pyi gaw kani taw pa kashin lu yu sai. Dai hku re ai. Shaloi e ngap. Ma baw byin tim kani kashin lu jang, kani kachyi mi lum, ma nau hkrap jang, kachyi mi sut di dat jang, tse. Hpa majaw, hpa tsi mung n lu gaw. dai hte sha hkrung na nga ai. Dai Woi Kaw Jawng tai poi gaw gasat, dai kaw gasat chyu gasat mat wa ai hpe, anhte Myen mung ting hpe, anhte gaw bai lu gasat kau ai, Miwa hpraw yawng lu gasat kau ai. Dai majaw, ana n lu mat nna, dabung ni nau law hkrit mat nna, Chinlung pyi wa htawng nga ai, Chinlung hte wa kasup nga ai Ne Win hpe anhte Jinghpaw Second Kachin ni ana bai wa ai. Dai gaw, aw, Yawng Sung dabung hpe gasat ai majaw chyeju dum lam na malai, Ne Win wa hkrit mat ai. Loi, dai ni n loi, dai ni mi anhte Myen ni hpe yak hkak jam jau jaw lu ai gaw amyu re, shi hkrit mat ai. Kabu na malai hkrit mat ai. Hkrit na ndai amyu ni hpe shamyit na matu myit wa. Dai hku, hpa baw kumhpa hta lu ai. Kachin ပြည်နယ်နေ့ shani U Nu, ဗမာပြည်ချောက်ထဲကျသွားဖို့ လက်တစ်လုံးခြားအလိုမှာ ကချင်ပြည်ကယ်လိုက်တယ်။ Shi a minggun gaw kalang kalang shalawm ya, shalawm ya, dai hte hte myit pyaw na, hpa kumhpa hku n lu. Manang wa npu e hkan shamyet na ngai ngu dai hta re yaw, hpa kumhpa n lu. Dai gaw hpa baw re, Ne Win wa ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် byin wa, Jinghpaw hpyen dap gaw, Kachin 1 2 3 4 5, UMP hpyen dap gaw, tsa seng hpaw ya, lu shangun nang kahtam hkat, nhtu shaw, Jinghpaw shara nhtu shaw hkat, htawng de bang, shapraw kau, yawng yawng shani, 2000 kaw na gaw tsa seng tsa lu, tsa chyu shayaw lu, gumhpraw mung ma, hkumhkrang mung hten, mali shani dan yawng si sai gaw. Dai kaw na, ga law hkat ai ni hpe shapraw kau, kachyi mi re hpe htawng bye, grai zingri na, shut bang kau na, shale kau ai. Myen ni atsa htu mat, Myen ni mahkra Jinghpaw hpyen dap hpe shanhte grai, kachyi mi mara lu jang anhte hpe ahkying htawng bye, tsa ya tai, shanhte hkrai yawng hpang e gaw mying galai kau sai. Dai hku re ai. Myen mung ting du hka hkrum ai loi anhte Japan prat de mung hkye sai, Yawng Sung dabung prat de mung hkye sai. Rai tim, ndai amyu ni grau htum mat wa u ga. Upade galaw nga ai ten, Panglung ga sadi ten e, anhte hpyen majan naw ram nga ai ten hta, mai ai, mai ai, nanhte buga, nanhte up mu. Sam ni, nanhte buga, nanhte up mu, hpa majaw anhte hpyen dap naw reng nga ai ten e, grai nga tsun ai gaw, ခင်ဗျားတို့ လုံခြုံရေး ခင်ဗျားတို့ ယူရမယ်နော်။ ကျွန်တော်တို့ ဗမာတွေကတော့ စစ်တပ်လည်း မရှိဘူးပေါ့။ ဟာငါပေါ့။ ခင်ဗျားတို့ ကချင်တွေကို နေရာ ခင်ဗျားတို့ လုံခြုံရေး ခင်ဗျားတို့ တာဝန်ယူရမယ်။ ခင်ဗျားတို့ ရှမ်းတွေ၊ ခင်ဗျားတို့ ရှမ်းပြည်ဒေသ၊ ခင်ဗျားတို့ ရှမ်းတွေ အုပ်ချုပ်ရမယ်နော်။ Dai hku nga, grai na ra, grai na ra, grai sa lu, grai sa lu. ကချင်တွေက ဗမာတွေနဲ့ ပေါင်းလိုက်ရင် မင်းတို့ ခဏလေးပဲ မင်းတို့ တိုးတက်သွားမှာ။ အဲ့ဒါကြောင့် လိုက်နေငါ ဘိုးပြီး မစတော့စား အဲ့ဟဲ့ အဲ့တော့ အဲ့ဟဲ့ လိုက်ငါ အောင်ဆန်းတယ် ခင်ဗျားတို့ ကချင်နေတဲ့ ငါတို့ ဗမာတွေက တူတူဆင်းနေပါ ဟာ အကဲ ဦးကြလည်း ငိုက်တော့လည်း ဟာရောင် ပြုတ်သွားတယ် ရောင်ချင်ငိုက်တာ တိုင်းဝါတော့ကလည်း စွန်ယူကဆိုတာ ဒါမှ လောင်ရဲချွဲ ဝိုင်နာနေ ဘယ်ကောင် ဘယ်ကောင် Ndai wa, Aung San wa maran rai ang ai e. Ndai chyoi nsham hpraw gaw anhte maran mi lawm ai gaw. Dai ahkyak wa sai gaw, ndai Aung San maran rai sai. Aung San Suu Kyi hpe maran nang Aung San nga shi. Grai kam kau ai. Grai kam kau. Hpyen dap nga ai ten hta, grai rai nna shanhte shaga kam.